Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng bay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung sain bati kan lambang saro ang pagkamuot sa kapwa. Panahon kung sain mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoroota. Tugod, ninyo nagapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong ng pagkamuot. Katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Halig Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Bakakay Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9,
Hulmutana Manimoksaya sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw nin Biyernes, Friday. At sa 29 na po kita ngunyan kang bulan na Disyembre, taon 2023. Sabayan po nindo sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Restoryahan lamang kita kan mga pangyayari sa tuya pong palibot, mga preparasyon po kang pagsabata kang bagong taon. Siyempre sa mga nakakala po kan sa indong lingkod, apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po iyan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, December 29, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil hindi paglingawan sa kuyang tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulmutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya.
Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa inyong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kamong maugma. Happy, enjoy, relax. Asin mga tugang, wag tayong kinit. Dahil makakidit. Kabaka sa pagkakidit ang iyan tabi Ma'am Nilia Marcaida, diyan kita atakihon. Yo, pag nagkikidit bagang sarong tawo, baka magpiot ang hinangos mo. Yo, good morning po sa kabos, sa mga nakaantabay sa tuya ngunyan. Live po kita sa BicolNet TV, sa Satuyang YouTube. Siyempre sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manimox Sulbutana. Paki-like and share na lang po ano. Paki-share po kan sa muyang programa para mahiling man po kang iba. Kumusta tabi ka mo? Piranturog na sana. Ano ni duwang aldaw na sana? Masabat na kita kang bagong taon. Petsa 30 and 31. Alos day na magduwang aldaw ta petsa 31 alas 12. Rimati na. Ano po mga paghahanda niya to? Sa pagsabat po kang bagong taon. Ano tabi? Mapaputok tabi ka mo? Garing ngaya iruluwas na sumanga kasirula, kawali, kaldiro, sumanga raraot na baga. O yun na sa nangaya iyan ang satuyang latubon. Kung sisay sa indo. Akal ka pa ngaya kipaputok na huyan ngaya si misis mo ngaya. Garing ngaya armalite an ngimot. Iyon na sa nangaya iyan. Mabakal ka pa ngaya kipaputok huyan ngaya si misis mo. Grabe ngayaan ngorapa kaya. Mabakal ka pa ngaya kipaputok huyan ngaya. Iringat-ingat habi kita ha. Kung grabe talaga ang ipapaputok din daw. Ingat na sana tabi ka mo ha. Kunday ka mo talagang mapugulan di bala ka mo. Pero ang isipon tabi nindo lalong-lalo na sa mga rugko na talagang WW. Imbis na ibakal nindong paputok, ibakal po nindong pagkao. Yan ang pinaka-importante. May harampangan lamang kamo sa lamesa kang sa indong pamilya. Nagtutubod kamo kang so mga apod kini bilog na prutas. Pagigwada ka mukaan na sa lamisan nindo, ang maabot na bagong taon, permi ka mong may imo. Atubo daw ka mo kaya. Kung arog kaya ng gibuhon ta, magpapara laom kita dyan sa mga paniniwala na yan. Kung hugakon man giraray kita, ay kimangyari kan sa to. Yo, ang importante maghigos, magsumikap. Iyan ang pinaka-importante. Bako na mga, ayan na mga bilog-bilog na yan. Mga panganuman nga. Yo, anan sa tuyang mga riparo mo niyan, duwang aldaw bago po magsabat kita kang bagong taon. Pagurulayan ta daw ining pigbubusol ngo niyan dyan sa kamera. Ining paghali databi kang political dynasty ban. Kang mga SK. O ta, ngunyan bagang eleksyon so barangay SK eleksyon. Bawal tabi na day pwedeng magkandidato so mga SK na may mga magurang na apod kay ni incumbent barangay officials o kaya officials.
Pagurulayan ta daw iya. Nasampulan Swiss kay. So, pigbubusol ngunyan tabi, Sir si William. Happy New Year tabi sa imo. Yo, pagurulayan tayo tabi mga tuga. Saro pang pigbubusol ngunyan dyan sa Senado, ining libreng menstrual products. Ano ini? Lato na ha. So mga pigagamit ini kan mga kababaihan na nagpud kini may buwan ng dalaw. Pigbubusol man ini dyan sa Senado, pagurulayan taman daw ini. Maray ini ano? Ano ini libre? Mantang mga tugang ining lakbay alalay o kaya motorist assistance desk kang DPWH nakataltag na po digdi sa Kabikolan. Saro tabing para sira na lalaki nako ang gadan po sa sayang sa diring bangka dyan sa may parting Tikaw Burias Pass. Tugod mo yan. Ano daw nangyari sa parasira di? So transport group tabi mga tugang na piston bigong magkakuha ng TRO dyan sa Korte Suprema. Mantang sobra sa 31,000 na jeepney sa NCR namimiligro tabi na mawaran in prangkesa sa December 31 matapos tabi day na apod kini extend ining consolidation na deadline sa December 31. Mantang ang Department of Transportation na o kaya DOTR nanindogan tabi na dai na po ni pagpapalawig kang deadline kang consolidation kang mga PUB operator sa December 31. Pero sabi may isa bulan pa no, sa Enero pa. Ayan na sa to yung mga riparong ngunyan na kasabay pa dyan sa mga pagirumdom giraray kan sa tuyang mga ahensya kang gobyerno sa pagsabata po kang bagong tao. Dapat ngayon pagsabata kang bagong taon kumpleto ang pamilya ta and pag-abot po kang bagong taon dapat kumpleto man po giraray ang pamilya ta kumpleto pa sa tuyang goramoy. Minsan kaya baga nakakalingaw man kita di. Minsan nga ni nakakalingaw. May mga nagkakapira na kita dyan na nahiling na ikaw nagsindaki experience kang mga paputok na yan. Haling at bako na kumpleto ni Inda so bako na kumpleto sa indang 10 mga daliri para na may putol ang tulo. Marangaya kung daliri sa nasun na putol. Kadaklad pati ang nadadali sa pandok adi. Ata daw ya. Titamanan pandaw. Good morning tabi kay Sir Ryan Llenaresas kang Regional Training Center kang Philippine National Police. Happy New Year po sa inyo. So mga police dahil ngunyang ki-break ma-break sinda after New Year na kay puwan sindang magbantay kay puwan nindang bantayan kita kinibong apod kay ni bastonero sa mga pulis kang mga tao. Ingat tabi kamuha sa mga kapulisan. Si Sir Ryan Iguada tabi ki Teripon. Si Ma'am Anne oto sa group chat Iguada sa picture 30 ito sa aga na.
Sa aga na da, may pagtiripon tabi da kita si Ryan, baka may apod kini, may pag-iriba ka pa dya, agdahon mo na sa nayo. Magkurumustahan lamang kita. Si Sir Sam, agdahon ko man. Ipagiba ko si Sir Sam. Ipagiba ko si Sir Sam. Pa-check na lang tabi si Ryan duman sa group chat ha. Kung saan itong benyong ito day ko. Ipagiba ko na sana si Sir Sam. Tapos pala ngunya na alas 10 so lubong ni Lolo Jose Nibres Nubura. Ngunya na petsa 29 dyan sa Kamalig. So, ama ini ni Sir Alwin Nobora. Ngunya na alas 10 so lubong, alas 10 nin aga, o dyan po sa Kamalig, si Lolo Jose Nibres Nobora. So, ama ini ni Sir Alwin Nobora, ilulubong na tabi siya ngunyan, alas 10, pwede pa ka mo maghabol so gustong makidamay, makidapit. Dyan po yan sa Kamalig, dyan sa Kutmon. Nakapatente si Lolo Jose. Hige. Ali kami daman kang sarong banggi. Magayon sorry restoryahan minara Doc Chris Gyanan. Grabe si restoryahan mi si Sir Teddy. Ayos naman si restoryahan mi si Papa Choy. Si Sir Roliyap. Perte naman si restoryahan mi si Ryan. Yan kaya si Papa Chon. Sige po, condolence po sa pamilya Nobora. Mga tugang 27 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang ini. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Happy New Year po. Ingat. Ingat permi. Siringman, mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao. Kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse, ang siyudad din Tabaco. Congressman Nato Rijal Bongalon kang AKB Party List. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor si Peña Capos Bilo. Kang Malinaw, thank you. Ayan pa sa tuya mga katuwang sa programa. Salamat. 29 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning. Aramon tamo na ha. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Masabat kita kang bagong taon sa Domingo. Aramon ta kung ano ang sitwasyon. Narumduman ko kayo kan nagko-cover pa kita kang arog kaya na Christmas o kaya New Year Eve disperas kang bagong taon nagko-cover kita kayan antig papangadji kan sa tuyang mga otoridad mag-uran tabi na 31 na banggi nata nganing sumanga may planong magpaputok dai makapaputok dumug tabi ang tinampo. Kaya aramon tangon yan sa pag-asa kung mauran sa Domingong banggi. Kapag nag-ura
medyo tabi yung pag naguran baga, di tayo ka man makapaputok. Tayo ka makapaputok sa luwas, tamauran. Madudumog sa paputok mo. Pwede ka magpaputok sa laog. Ayo. Sige daw, aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Aramon ta hanggang sa Domingo. Kung makapaputok ko dahil. Sige tabi, pag-asa, maray na aga tabi sa indo pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito na ang ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy ang epekto ng northeast monsoon o hanging amihan sa malaking bahagi ng Hilaga at gitnang Luzon. Samantalang ito namang easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karakatang Pasipiko ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Kaya makaranas pa rin tayo ng mga kaulapan at pag-ulan sa extreme northern Luzon. Samantalang mas maaliwalas sa panahon na ating inaasahan for the next 24 hours na nalalabing bahagi ng ating bansa. May tsansa pa rin ng mga thunderstorms sa bahagi ng Visayas, Mindanao, pati na rin sa mga areas ng Southern Luzon. At for Metro Manila and the rest of Luzon, may tsansa naman tayo ng mga light rains o dagli ang pag-ambon na dala ng amihan. Sa kasalukuyan, wala rin tayong binabantayang low pressure area sa mga ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, makakaranas pa rin tayo ng mga kaulapan at mataas sa tsansa ng pag-ulan na dala ng northeast monsoon o hanging amihan. Samantalang sa Southern Luzon, sa mga areas, sa mga rehiyon ng Mimaropa at buong Kabikulan, ay makakaranas naman tayo ng tsansa ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulong at pagkidlat na dulot ng localized thunderstorms. Metro Manila and the rest of Luzon, may tsansa naman tayo ng mga dagliang pag-ambon na dala ng amihan. Inasahan natin ang mataas sa tsansa ng mga kaulapan at mga thunderstorms, especially sa eastern section ng Luzon. Bunsod pa rin yan ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa Karakatang Pasipiko. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, asahan pa rin natin magpapatuloy itong generally fair weather conditions at mataas rin yung tsansa ng mga thunderstorms, especially sa eastern section ng Visayas at Mindanao areas o sa mga rehiyon po ng Eastern Visayas, Caraga at Davao Region. Asahan natin pagsapit ng tanghali, posibleng mamuo yung mga kaulapan at babagsak yung mga malalakas na buhos ng ulan. Panandalian lamang yung mga pag-ulan na ito pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. At para naman sa lagay ng ating karagatan, wala pa rin tayo nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan. Kaya naman malayang makapalaot ang ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, partikular na sa mga dagat-baybay ng Luzon at ang eastern sections ng Visayas dahil makaranas pa rin tayo dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Para naman sa ating 3-day extended weather outlook sa mga piling syudad ng ating bansa, buong bansa makakaranas ng patuloy na makakaranas ng pangkalahatang maaliwalas na panahon sa susunod na 3 araw. Sa mga areas ng Northern at Central Luzon, so sa mga syudad ng Metro Manila at Baguio City, magpapatuloy pa rin yung mga tsansa ng dagliang pag-ambon o yung mga light rain sa dala ng amihan. Yung mga pag-ulan na ito ay mahihina at hindi gaano nagtatagal. Samantalang sa nalalabing bahagi ng ating bansa, so sa malaking bahagi ng Kabikulan, buong Visayas at buong Mindanao, magpapatuloy naman yung mga tsansa ng thunderstorms, especially nga sa hapon hanggang sa gabi. Sa kasalukuyan, wala nga rin tayo binabantay low pressure area, kaya papatuloy itong magandang panahon for the next 3 days. So sa araw ng taong 2024, asan pa rin natin ng kapatuloy itong generally fair weather conditions. Ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 6:20 ng umaga at tulubog naman mamaya sa 5:36 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga thunderstorm advisories sa posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Center sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dano Villamil Lagulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa BicolNet TV.
Bisyo, Sinripar, Kaibahan, si Mali Moksea, Mr. Hulubutan sa Bicol Net TV. Nadangog may tatabi yung generally fair weather databi sa mga masunod na tulungan daw. Ibig sabihin, hanggang sa pitya 1, okay ang panahon ta. Higit na pag-asa. Oy, good morning tabi, Chatita Berses, salamat tonon tabi sa imo. Aram mo Chatita, dayta ipaliwanag su kaugmahan kan mga nakaresibiyadi sa ginibo niya tong pud kini gift giving kang Pasko. So mga pangulokon baga kang tios na pamilya. Day mabayadan. Pahiling mo nagpasalamat sa imo tapos nahiling mong kumbaga supandok ninda maliwalas. Iya. Ayo. Ma'am Helen Formosa Torno, good morning ma. Salamat tonon ha sa mga nagtarabang po sa pag-share ninda kan sa indang blessings sa tuyang gift giving taon-taon taman yang pigigibo. Di magayon ang panahon da sabi kang pag-asa. Nako. Problema kay niyan sa tuyang mga otoridad. Arumduman ko kay ito pag nagko-cover kita, tanan sa kalye na kita kan punbanggi. Sana ngaya mag-uran. Yon mga pangadjikan sa tuyang mga otoridad. Tapag nag-uran, siyempre, minimize sa mga activity sa luwas, so irinuman, so video okay, so pagpapapotok sa luwas. Di nakakaibitar sa mga sa disgrasya. Yo. Magising at magbang. Dahil man pwedeng magpaputok sa laog ta. Masiglang tumuhin. Delikado. Sabi ni Sir Cassie William, pag nag-uran ngaya, gamiton da, so natural sa nang paputok. Lahat ay manadali. So natural na paputok tabi, Acel Karael. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ailing mo na yan. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Alas 7:38 tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Day po mo magharali Day po magharali ta. Mabalik sa na po kita. Madalion sa nini. Kung Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Lugod, ninyo nagapasuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harap ng pagkamot. Katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Halig Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Bakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Imani Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, balik na po kita digdi sa programa 43 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na po yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, boarding house, yaon po dyan, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, ang oras ni Andarama po sa tuya ni Vice Governor Ati Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi kang siyudad ng Tabaco, Congressman Atty. Jel Bongalon, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Peña Capos Bilo, kang Walinaw Albay. So, balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirariyan sa indong servidor, Asin taga Reparo. Manny Moksea po, si Mr. Hulbutana tabi ni unyang pong biyernes kita, Friday. Petsa 29 kita kang Disyembre taon 2023. Duwangal daw na sana, masabat na kita kang bagong taon. Sundo po kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya pampigahalata, fight na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi mga tugang ta 15 minutos na sana, maalas 8 na. Inuton ta mo na ining public service ni Bosmar na Borser na subats 85 kang Tabaco National High School. Batch 85 kang Tabaco National High School, igwa man kamo kay Christmas party. Ngunya na aldaw, petsa 29, mga alas 5:30 nin hapon, o dyan po yan sa residensya mismo, kan sa indong presidente, na si Boss Mar Borser, dyan sa Bungabong. Ay gwapo kamo kay Christmas party, at dyan na alas 5:30 nin hapon. Batch 85 kang Tabaco National High School. Yan, mabuhay po kamo. Kay Busmar, thank you. Permi man yan nagsusuporta digdi sa programa ta. Okay, sige. Dakulan mga pagirumdum ha. Siguro, dahil naman siguro nababago sa Indo, halos taon-taon. Kasubanggi, nagiling akong bareta, iyan ang problema tadi. Nakakapanlingaw kita sa mga chikiting ta kung ano-ano ang pigkawatan. Igwaki-aki, 5 years old yata ito na nakakaon na namanin aksidenteng nakaunso watosi. Ang watosi baga pigbabawal. Although bako man yan makusog magputok, ang problema kung sa mga aki na aksidenteng nakakaon o may nagadantabing aki, giling ko sa bareta kasubanggi, nako. Hilinga po nindo dyan sa Indo, sa lugar nindo, mga aki, nagiribo kibuga, buga saro pa sa mga paputok na pigbabawal, saro pa sa mga nakaka-aksidente o sa mga kaakian. Gibo baga yan sa lata, sa mga tubo, at mga aki gusto pati pag makusog ang putok, rugmahon sinda kaya. Ang problema kung may nadidiskwido. Sa Bureau of Fire Protection naman, mga pagirumdum kang Bureau of Fire Protection, dahil po kamo maglaro ng apoy. Huwag kayong maglaro ng apoy. Baka may masulo. Dakulon pong mga pagirumdum ang satuyang kapulisan. Pag masirimba, siguraduhon tabi na may nawawalat sa indong harong. O kaya, isirado na maray. Sirado ngaya sa inutan, duman sa likod, bukas. Tanalingawat. So, harong kang samuyan pag-iriba, dyan sa siyudad kan Legazpi, sa subdivision, gari nasa pagpabulong, gari perang aldaw daing tawo, nako, linaog. So, sayang harong. Linaog. May mga nagkakuro ang mga gamit, mga importanteng gamit. Yan nga ni, may pagkasabot na iyan sa pag-abot sa araw kayan, pero nabiktima pa. O kaya anday tatabi pagtawanin na tsansa, pagkakataon, ini pong satuyang mga mararaot na elemento na makapangbiktima sa satuya. Kung igwa ka mo ki alaga na dakulaon na tabang nguning mga alaga tang ayam adi. Pero dapat maging responsable man ka mo pag may alaga ka mong ayam. Bako so nakabuhi. Kung sarado ang compound nindo, ibuhi nindo sa loob ang compound nindo. Kapag may naglaog dyan, nawag kagaton niya yan, di problema niya yan, naglaog siya dyan. So dakulaon na tabang iyan. Di yung nga ni so tigapot ko dumantabi si Ryan kay Sir Robert. Talinaog suharong dakan sarong nakaaging aldaw. Tawara baga dyan. Nagpabulong sa Metro Manila. Daing tao suharong. Linaog.
O hilingan na tabi nindo apod kay ini may mga mahalagang bagay, mga mahalagang gamit ang nagkakurua. Yo. Good morning, Tabi. Watching from Bicol International Airport Police Station. Good morning, Tabi. Mabuhay po kamo dyan. So sa tuya pong mga kapulisan dyan sa Bicol International Airport. Yaon dyan si Sir Jude na Nicolas Sura. Nginaranan mo pa ngaya talaga. Sir Jude, no rin daw ako dyan makapasyar sa imo. Gari gusto ko man maglayog-layog. Sa ABSEU 5. Bicol International Airport Police Station. Yan. Baka lamang makapasyar kita dyan. Mapasyaran ta si Sir Jude na Nicolas Sura. Bata si Ma'am Juna. Sige ang TikTok. Ika na naman nga. Nahiling mo na naman nga ako, sir. Matibay pa lang si Ma'am Juna mag-TikTok. Kaya pa lang si Sir Jude, tatao man. Iyan na sa nanggibuhon ta sa pagsabat kang bagong tao. Imbis na magpaputo kita, mag-TikTok na sana kita. Naka-exercise ka pa, naugma ka pa. Bawa yung tabi, Sir Jude. So, pag-irumdum tamang palantabi sa mga apod kayo ni, sa mga uniform personnel, tabi ka mo magpaputok man kang sa indong service firearms So, mga gun owner tabi, responsible gun owner, kung magpaputok ka mo sa firing range tabi. Maram na nindo yan. Minsan kaya may mga ipatabi na may mga sadiri nin badil ang medyo biyo pigahambog so maurag na badil ninda. Paputok ka daw ngayon ay paputok ka daw. Pinaputok. Saro po yan sa mga pagirumdum kan sa tuya mga otoridad. Bawal tabi magpaputok. Ang paghugpa kan balak ang problema. Sige tabi ha. So mga pagirumdum simplihon man sa naiyan. Nganing day po kita magbasol. Imbis na magayon ang satuyang pagsabat kang bagong taon, baka magsabat kita kang bagong taon sa karasel o kaya sa ospital o kaya pwede kitang magsabat kang New Year sa Campo Santo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga kasulo ha, apod kayo ni ang Bureau of Fire Protection, may Bureau of Fire Protection na sa initong lugar na pag naglilibot baga, naglilibot ko niyan so mga fire truck baga, nagpapagirumdom, pag may naagyan sindang nagpapaputok na mga aki na may buga, subuga ang gamit pading magkrinigrilyo. Ang gigibo ninda, di ko asubuga, ipalitan ki pagkaon. Yan ko, maurag man na strategy ito. Tabawal baga ang paggamit ki buga. Bawal ang paggamit ki buga. Kundi, alangan man na darakupon mo sa mga aki, kararsil mo. Paskong-pasko ngaya, tapos araw ngaya ka nan mangyari. Igod digdiki, maurag na strategy ito kan Bureau of Fire Protection sa itong lugar. Pag nadakop ninda na ngaya, may naagyan sindang mga aki nagkakawat ki bawal na paputok, subuga. Ipalitan po nindanin pagkaon, bagas, o kaya turutot. Duman pala ito sa Aroroy Fire Station
Mabuhay ka mo dyan sa Aroroy Masbate. So, imbis na buga, ikuan ninda subuga, ito kal ninda kibagas o kaya turutot. Yan. Saro, ang turutot magatabi pa ding makre, nakagawian ta na kaya na dapat kaya pagsabat na kang bagong taon, sumay maribok. Iyo, nga ni dahi takwil sa mga malas kang taong 2023. Pero sabi bagakan sa tuyang kagurang nan, dahi mangkimalas na aldaw na ginibo ang mahal na Diyos. Bagong iyo, dahi mangki aldaw taon na ginibo ang mahal na Diyos na malas. Bako, kita man sa na nagdadara kang malas, pag talagang hugakon ka, o malas ka talaga. Bako, sa salaong paninduso sa tuyang kagurang na tinawana na nga ni kamo kimaurag na panahon. Sa salaong panindot, malas ngayon sa taon 2023. Kisay sala, kaday ka mo nagsumikap. Bako, sa salaong panindot ngayon sa mga malas-malas na yan. Itakwil ngayon sumalas, kaya ngayon dapat maribok. So iba may nagtuturon, tanganing maglangkaw da. O paano man kan maglangkaw pa si sadit sa napiro malanit, dawa, gura ng turon kan, dahi nan malangkaw. No. Alam mo na nga. May barkada ako, pading makre, may barkada ako, si sadit sa napiro malanit, dawa anong turon niya kada Pasko o kaya pagsabat kang bagong taon, dahil naman siya malangkaw. Ako niya na iyan. Si Sema nagsasabi na pag tuminurod ka pag bagong taon, malangkaw ka. Yan ang testigo si sadit sa napiro malanit. Pirang taon na ngayon ako ki Lokso, mala ngayon yan. Dahil man nga nagdadagdag ang langkaw ko. Tubod-tubod nga kaya. Kaya so iba dyan, so mga kasirola, kawali, kaldero, yan ang dalatob ninda. Malatob ka pa nga ki kaldero, kawali, yan yung bunganga ni misis mo, sobra-sobra. Bako, ano pa man ngayon na kaipuan mo paki mga paribok na mga kaldero kawali na yun. When nga suing ngurapak nga ni misis mo, dog pang nga so armalite kong minaratsada. So saan natabi arog kayan? Bako man sa ngaya so nagninirigusyo nagtitirinda kipaputok. Garing ngaya tabi sir, unfair man yan ng mga paparatara mo nga sa muya na nagninegosyo kipaputok. Garing gusto sabihin mo, dahil nasa na magbarakal kipaputok, paano naman niya kaming nagninegosyo kipaputok? Dahil tanama ako dito yung patama-tama. Kisay sala, taka mo magnegosyo kipaputok, naram na nindong apod kay ni, sa bagay na nag-urutang manini pati sa Bombay, puhunan ninda, para makapagtinda kipaputok. Kaya lang, paano tayan ta? Mas magayon so, safety kang sa tuyang mga kababayan, bako na magkita ka mo. Iyo nagkita nga ni ka mo, pero so tininda nindong paputok, may nadanyara, may naputol so kamot, may natigbak, may na ospital. Magba daw ka mo kayan. Kamo nagkita, so nagbakal sa Induuto, nasa ospital, puto nagadanan. Magba daw ka mo kaya. Sige daw. Yan. So, ngunyan ta na ini pag-urulayan ta, Biyernes baga ngunyan, magsunod ka ni programa kita, New Year na, sa Lunes na. Ano pa nga, tapos na sa paputok. Yeah. Yun tabi ha. Magsunod sana kita sa mga otoridad. Okay na kita.
ang ano ito, hay nito, so may nakuha akong ano eh. Dahil ngay ipag-asa, ang satuyang swerte, dyan sa mga pamanhiin na yan. Dahil tayo pag-asa ang satuyang swerte kang buhay, ta sa mga pamanhiin na yan. Kung dahil kita magsumikap, dahil kita magpulugos-pugos, magtrabaho, dahil tatabi, magkukuaya na apod kani, progreso kan sa tuyang progreso kan sa tuyang buhay. Kung iaasa ta dyan sa mga surti-surting sa yan, bata may nahiling ako duman sa social media na igwad na kinagtama sa luto, tapos tuminawa na ito sa luto dahil duman sa sulod niyang surusing-sing ito, bracelet. Kasi sabihin mo, marakal man kami kisingsing tapos bracelet. Kaning mangga naman kami sa loto. Nangyari. Bakong, pareya sinikang, bakong dakol so nagbarakal, tanganing swertihon ba? O bakong siya so amog-amog? Kalokohan na mga pahit nindoya. Kundi nanggad dahil kita nanggad magsumikap, dahil kita desider. Dahil kita mangyari. Ngayon ta sa mga surti-surti ngayon yan. Ngay may binakala kong bracelet. Sabi ngayon kay ito, swerte. Tapos sige mong turog-turog sa nandyan sa Indo. Dahil ka man kipigigibo. Paano ka swerte hon? Tingnan, maabot ang swerte ngayon sa ko. Tapos natapos o taon, dahil ka swerte, babasulon mo sa Diyos. Babasulon mo sa satuyan kagurang na. Ay, di malas ngayon taon inis ako. Nyugon mo ya. Di malas ngayon ining taon na inis sa kuya. Binasol mo pa so kaglalaan. Nabawat na di malas so taon na ini. Kaya ngaya, takwil ta ngaya ining malas tango niya na tao. Mapait ka na naman. Masabat niya kita kang bagong taon. Digdi naman niya kita. Ini nga, surti na ngaya ini. Yung man girari ang gibuhon mo, ati ka ng kinaba. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:03 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Mabalik pa po ang programa. Sarabay po muna kita ha, Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación,
ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasata, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingipabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoro. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso, asin harong yung pagkamot. Katunilungan, asin kaugmahan, sagod paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Haling Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Bakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan
sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tog, ang alas 8:12 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tog, ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman ang oras na yan, atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco, Congressman Atty. Jel Bongalon, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Peña Capos Bilo, kang Malinaw. Thank you. Yan po sa tuya mga katuwang digi sa programa. Thank you. Balik na po ang sa indong lingkod digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugiraray ang sa indong servidora sin taga-Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Manyampong Biyernes, 29 kita kan Disyembre taon 2023. Duwangal daw na sa natabi mga tugang Pasko. Anong Pasko? Masabat na kita kang bagong taon 2024. Sanda po kita alas 9 mga tugang. Kaya ano papigahalata? Pait na! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha, sa mga parantabay niya to, paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang ibayo. Paki-share na lang tabi. Sige. 14 minutos po, lipas ang 8 o'clock. So, sa mga pagiromdom hade po nindo paglingawan. Para pansa na po yan sa satuya. Para sa satuyang mga kaligtasan. Samasabat kita kang bagong taon. So, mga video okay dyan. Takulon mo niya na naghahanap ki video okay. Pati surenta kang video okay ngunyan. Medyo nagmahal naman. Asain ka ngunyan mako ang video okay na gabos okupado. Video okay ngunyan magbabaraga iyan.
pun iyan sa pitsa 31. Sundo yan na pitsa 1 na. Yo? Okay, sige. Digdi kita sa pigbubusol ngunyan dyan sa kamera na paghali databi kay ning political dynasty ban sa mga sangguniang kabataan. Naramdaman nindo so eleksyon kang nakaaging bulan, barangayanes kay eleksyon, dahil baga duman pinakandidato so mga SK na may kapamilya na mga elected officials. Ta bawal sinda dahilan po kaning may batas da dyan ining Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015 na pigbabawalan po databi sa mga kabataan na may mga kaanak na elected officials na dumalagan sa pagka-sangguniang kabataan sa saindang barangay. Sigun mga tugang dadidi kay San Jose del Monte, Bulacan, Representative Florida Rubis, na iyo po ini ang nagsusulong kang House Bill 9273. House Bill 9273 na dapat databi na mabago ang batas dahil databi dahil natatawan kay ni kitsansa ang mga ibang kabataan na igwapo nin mga abilidad na mamuno maging leader sa saindang barangay. Saro dahil ning klase nin diskriminasyon. Iyugon mo yan. Diskriminasyon dahil ni sa pagbabawal na dumalagan o kaya kumandidato ang may mga kamag-anak na politiko. Malay mo ngaya, so aki kang politiko may kapasidad na mamuno bilang SK sa barangay, dahil pwedeng pakandidatuhon, taigwang ani ki Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Sabi ko niya sa pigbubusol na House Bill number 9273 ni San Jose del Monte, Bulacan, Representative Florida Rubes, na paano man niya sumay mga abilidad na may kakayahan mamuno sa saindang barangay, sa saindang Sangguniang Kabataan. Yung manang gadadi, so may kakayahan, pero nahihiling tabaga, na so mga aki kang politiko na dahil mang kikamuang-muang sa pagpadalagan kang politiko, milisindang nakatukaw, iyo man ang ipikandidato ninda. Maray kung sumay aram, may kapasidad. Mili ngaya so ina, iyo ngaya ang kapitan, iyo ngaya ang alkalde, iyo ngaya ang kagawad. Padalaganon taman nga ng aki ka na iskikirma. Tayo ngayon masunod sa tuya. Pero so aki, daimang kikapasidad, daing kakayahan. Abo ko man ngaya kaya. Pero tigpipirit ninda na pakandidatuhon dahil gusto nindang sumunod sa yapak ninda. Igwa man ki arong kaya. Pero igwa man ki may kapasidad mananggad. Igwa mananggad ka may kapasidad mananggad na aki ki mga elected officials na kaya nindang iga-idol man ninda sumagurang ninda. Si mama ngaya matibay na public servant. Ano daw ngaya kung arugong kuman? O yan. Pwede yan. Saro dahil ng klase ng diskriminasyon. Sa mga sangguniang kabataan na magdalagan, magkandidato, sa pagkasangguniang kabataan dyan sa barangay ninda. Ini pong mga aki mga politiko. O kaya ngunyan, pigbubusol ngunyan dyan sa kamara na halion ining political dynasty ban
para po sa mga SKO. Kasi yung masa din na sampulan. Susan ko niya ang kabataan ko niya na eleksyon. Pero may nakauron ako kay ni, pag daiman niya kinagreklamo, daiman baga. Sabi nga ni kang barkada ko, inutil man ngayang kumili. Hilingan ngayon nindo. Dakol ngayon nagpayular. Kanakaaging barangayan escalation. Lantaran niya subot baying. Bangan ngayon aram ang kang kumilik. Pero anong ginibok ang kumilik? Wara. Taang sabi kang kumilik, dapat may magreklamo. Dapat ngayon may magreklamo. Kaya sabi kang barkada ko, inutil man baga kaya ang kumilik? Ano man niya? Dahil man niya kinagiginibo ang kumilik. Dakulon baga kaya nagbayular ka na kaaging eleksyon? O nga ta, ngayon may nakasuhan sina. Dahil, tigparatarakot sa naninda sa mga barangayan SK eleksyon, barangayan SK, sa mga kandidato sa barangayan SK, dahil man nga nida kaya pag-abot sa taas. Pag national. Ilingon mo ngayon sa 2025. Kung kaya maninda na arog kayan kahigpit, kan nakaaging barangayan SK eleksyon, o hanggang sana sa mga pagpapaluwas ki mga guidelines, so kumilig. Pero dahil mangki inaksyonan. Lantaran nga subarakalang kibuto, dahil man sana. Ay dahil nga dapat may magreklamo. Puto ngayon nagkandidato ngayon so aki ngayon ni Kapitana. Puto ngayon nagkandidato ngayon sa eskiso aki ni arong ngayon kayo ni opisyal kang munisipyo. Nga tamay nahali, may natangkas dahil ma. O di magreklamo ngayon ka mo. Yun sabi kang Comelec. Pagreklamo nindo sa Comelec, dadangogon pan duman sa taas. O ngunya, nanggana na, nagtukaw, ano pa man. Haluyon pati ang desisyon. Tapos na lamang sa turno, dahil pa sa desisyon. O kung pakuman ngaya, maluwas ang desisyon kan, pag madali na ngaya, ma-eleksyon na naman. Arang ba ka na nangyayari sa tuya? Bako? Bagong iyo? O kaya, bubusol ini niya sa kamera, nahalion databi sa political dynasty ban, kang mga SK, sarok nga niya ining diskriminasyon. Duman sa mga sanggunian kabataan na may kapasidad, may abilidad na mamuno sa saindang barangay. Duwa yan, pwedeng may daimang kapasidad sa pagmamumuno, pero aki ki politiko, aki ki mga darakulang politiko, pero daimang kapasidad maging leader, igwa yan, duwa, vice versa yan. Igwa ki may kapasidad, igwa man ki daing kapasidad, pero makusog dahil ang mga magurag niya politiko. Ano kang kaya? Kaya baga, dahil man niya dapat ako digdi, sabi kang aki, kabo ko man niya kainit, pero ngayon si matapos si Pahuto, baga ngayon ako ngayon pinakandidato. O di ko man niya ni Aram, kabo ko man digdi. Ang gusto kang aki, gusto ko ngaya, dumansa na ngaya ako sa mga gimmick, mag-concert ngaya, dumansa na ako maglakwat siya. Yung gusto ko, pigpirit tinda ako digdi, anong gibuong ko digdi? Yun yan ang nagiging problema. Duwang klase, may kapasidad na mamuno, maging leader kan mga sanggunian kabataan. Igwa man na, daing kapasidad, pero may kapasidad sa mga magurang dahil nga ni sindatabi sa mga politiko dyan sa saindang lugar. Minsan naabuso man ini kaya kaya nga ni Igwakiar kining political dynasty law dahil nga ni dyan sa pigsasabi na igwaki mga aki ki politiko na dahil magkikapasidad pigpipirit ninda. Pero igwa man ki may mga aki ki politiko na may kapasidad ng gana, piga-idol ninda sa ng mga magurang, igwa ki arong kaya. Pero so dahil man na pagkasabot lamang, pinirit sa kang mga magurang dahil aki may ka, may pangaran kita, so dapat ika ang yaon dyan.
Iyo yan. Hindi sa natabi, kumusta man daw kay niya? Kung makalusot ini, kung makalusot ini, di sa sunod na eleksyon kang Sangguniang Kabataan and Barangay election, di ba ang election kayo sa 2025 man? Kung makalusot ini, di haliw na sa political dynasty para sa SK, o di pwede na magkarandidato sa mga mga politiko sa Sangguniang Kabataan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. O di pwede na kayo ni magkandidato si John Paul na rin yun. Sa pagka-SK dyan sa Bumbon. Bation ko dadapi sa mga taga-Bumbon. Ang masunod na SK chairman dyan sa Bumbon, Tabaco City, si John Paul rin yun. Pwede na magkandidato si John Paul pag makalusot ini sa kamera, ining paghali po kang political dynasty ban kang SK, o pwede na si John Paul kandidato SK chairman dyan sa Barangay Bumbon kang Tabaco City. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Ano dyan, Paul? Fight ka? Makandidato ka? Dakulan maburuto dyan sa imo. Ang campaign, ang taga-intermission mo si JR, si Adan Eva Jr. Di mag-iba-ibahan ka pagkampanya, siguradong gana ka dyan. Oy, iringat po tabi pa lang sa tuya mga motorista, takadakulon po naman ng mga road crash. Dakulon po naman ki mga aksidente sa tinampo. O yun ang magkasupig aabiso kan sa tuyang autoridad na dahi tabi mag-drive pag nakainom, pag nagdayo sa mga party-party, dapat igwa ka mo ki-driver na dahi nakainom na iyo mag-drive. Pero kung nakainom na tabi ka mo, dahi na po ka mo mag-drive. O kung bako, pag buyong na ka mo, dahi na ka mo mag-uli, diyan na ka mo makikaturog sa kainuman ninyo. O yung baga so advice kan sa tuyang autoridad na pag nabuyong ka mo, nakainom na ka mo, dahi na ka mo mag-uli, mas magayo na, diyan na ka mo makikaturog sa kainuman nindo. O nga ning maiwasan ta po yan mga aksidente, ang lawas tabaga. Bako man yan bako man yan subakal na pwede mong wildingon. Pag nagkararaot sa ibong lawas, Sir Art Capital, ano man na kapital, Kapiral, Kasid, bako man ang lawas ta na subakal, pag natipak, pag natiko, pwedeng tanuson, pwedeng wildingon. Kaya ingat tabi kita ta, kasuod maigwa na naman. Surunod-sunod sa mga road crash. Pag mahal nas ang tinampo baga, pag dumugan, nag-uran-uran baga no gadali, pag dumug ang tinampo, mahal nas tabi iyan. So iringa tabi kita ta an sa tuyang lawas bako man yung bakal. Maray subakal tabi Sir Art pag nagasgasan natiko, pwede mong tanuson, pwede mong wildingon, pwede mong asaytilinon. Ang lawas ta. Di ba lo daw? Gasgasi daw ang masilyahe. So barkada ko ngani na raprod supandok, grabe ang paghihinguan na mapantay niya supandok niya. Kaya tigpa para nustos kang so anong nustos nga na dyan Sir Art Kasin? So tigugos-gos baga sa pandaw. Ili nga na nagkasururot na sa pandaw. Sabi kang barkada ko, ipamasilya mo nga dyan sa parapintura. Baluan ang pamasilya sa pandok. Ang nangyari sa baabaka. So iringat tabi kita masabat kita kang bagong taon, dapat kumpleto kita sa pamilya, maugma kita,
Dahil tapo pag sa laon sa tuyang kagurang na so taon na luminipas, malas. Dahil magkipigla lang ang sa tuyang kagurang na di malas. Eling mo na yan. Sala tapo yan. Kung nga tamaluya so diskartita kang nakaaging tao dahil kita nagsumikap tabi Sir Art. Umariin ni si Sir Art, marayon ang buhay kay ni ayun kang unyang, gari naguli ka. Gari naguli ka, pwede kitang magluto ka naman dyan so natong na pinalupag, agdaon mo si Mati, tayaod man. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:31 tabi, ang sa tuyang Philippine Standard Time, mabalik pa po kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung sain bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung sain mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoro. Tagod, niya nagapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso, asin harong yung pagkamot. Katonilungan, asin kaugmahan, sagod paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Halik Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal.
JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 36 minutos tabi. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yung makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm boarding house, available po ang MBY Dormitory. Norte Quezon, Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang Vice Governor, si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, ang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse, ang syudad ng Tabaco. Then down to Visayan Shore. Congressman Atty. Richel Bongalon, kang AKB Party List. And mga tugang kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Peña Campos Bilog, kang Malina. Sige. Mga tugang, balik po kita digdi sa programa. Ako mapugirarayan sa indong servidor asin taga-Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ni Kunyang pong Biyernes. Biyernes po kita. Petsa 29 po kang bulan na Disyembre taon 2023. Dawangal daw na sa natabi dyan kompetente. Masabat na kita kang bagong taon. Ingat-ingat po kita. Doro derecho po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi digditabi dyan, uso pa ba yung New Year's resolution? Dyan. Uso pa daw tabi dangon yan so New Year's resolution. Advance Happy New Year tabi sa imo. Sabi ni Sir Jan Competente. Uso pa ngon yan supig sasabing ang may New Year's resolution ngaya. Dahil na ngaya ako kadakla na nagkakaigwa kayo ng New Year's resolution so mga nagdadarayit. Dahil na ngaya ako makakan kigulpi. Dapat ngaya sa bagong taon, puros na sana ngaya ako pag-exercise. Ngunyan ngaya ta dakol ngaya so mga okasyon sa New Year na ako ma-exercise. Masiramon ngunyan magkakaan. Kaya ang New Year's resolution ko ngaya, ma-exercise na ako sa bagong tao. Mapuuna ako mag-exercise sa bagong tao. Kaya ang New Year's resolution ko ngaya, dahil na ngaya ako mautik. Naroon kaya, di ba? Dahil na ngaya ako mainom ki alak. Usupan ko niyan tabi dyan na mga New Year's resolution. So municipal councilor nga ni, dahil nakakagibo ki resolution. So mga tao pa magibo ki resolution. So municipal councilor nga ni, dahil nakakagibo resolution. Nahiling mo na iya. Bako kaman ngaya lehislador nga tatamagibo ka ngayang resolusyon. Samantalang sa municipal
Councilor nga ni, di nagkakagibo kay resolusyon, lalo na nga sa barangay. Lalo na nga ni sa barangay, paano pagibo kay resolusyon? Tapos kita dyan. Ngayon nga baga si sekretaryo, bala na ka si sekretaryo, mabasa na sa nangaya kita. Ang problema, mabasa na nga ni, sarala pa. Nahiling mo na yun. Ano databihan sa indong New Year's resolution? Sige daw. Ano databihan sa indong New Year's resolution? Dahil na nga, sabi ni Sir Jan, dahil na nga ako mambababayi. Usip na kay Ma'am Aruba. Kata dyan, nang bababayi ka man dyan. Eling mo na yun, lalagnit na yun. Yan ang mga New Year's resolution. Ano pa? Sige daw. So mga parantabay niya to. Ano tabi ang New Year's resolution nito? Ano na tabi ang New Year's resolution nito? Fight na ka mo. Tabata so grupo kang Piston, dahil nakako akitiar o duman sa Korte Suprema, di paano kayo ni? Delikado. Gari may mga mawawara na nagkiprangkisa di, dyan sa NCR. So grupo kang Piston, dahil nakakuha po KTRO. Dahil po naman sa Jeepney Consolidation Program kan sa tuyang gobyerno, sabi digdi, pipaliwanag man kang Korte Suprema so DOTR sa kaso LTFRB, manungod naman sa petition for certiorari and provision with urgent application for a temporary restraining order and or writ of preliminary injunction na ang sabi digdi inihain laban po sa kanila ng ilang PUG operators o kaya transport group na Piston. Yugon mo yan. Ay nako. Hanggang nasa nadatabi sa pitsa 31. So deadline bagatabi kang consolidation kang public utility vehicle. Dahil ng extension. O kaya nanganganib po ining maabot sa 31,000 na mga jeepney sa NCR na mawaran po kay prangkisa sa petsa 31. Pero ang sabi, may sarumbunan pa sinda. Dako. May mga iba-iba kayang issue kayo ni. So, dapat, ngaya, magkuha sinda ki modern jeep, magpagibo, duman sa nagigibo na Pilipino. Digdi sa Pilipinas. Bako ngaya na, duman nga suhali nga sa ibang nasyon. Igwa na naman nga dyan ki komisyoner. Ang Pilipinas, apwira kan mga komisyoner ta talaga dyan sa opisina, nakulon pang komisyoner. Dahil man ki, bako man niya sa commission on election nagtatrabaho, pero may mga komisyoner. Ano ka ng Pinoy? Pirming may komisyoner. Hilingan na ngayon mga programa kan sa tuyang gobyerno, pirming may mga komisyoner. Pag puminalpak ngaya so programa, so mga komisyoner, iyo ang amog-amog. So programa, tapos na. Hiling mo na iya. Ay hinda na sa nakita digdi sa Pilipinas kung mahaladi. Kumusta tabi sa mga nakalunad pa lang sa tren? Sa mga nakalunad po sa tren na may biyaheng Ligas-Pitunaga, vice versa. Sa ina parte yan nagsasabatan, tasaro man sa nabag ang release kang tren. Paghali dyan sa Naga, pasiring sa Ligaspi, saro man sa nabag ang release kang tren.
may mga lugar gari na pwedeng magsabatan iyan, parada mo na susaro, papaagihon susaro, saka siya madiretso. Taduang beses bagang biyahe sa sarong aldaw, sarong aga, sarong hapon. Sa ino na lugar iyan nagsasabatan, adi. So mga nakaalunad tabi sa tren, naka-experience, ano tabi ang experience nindo? Ang sabi kang iba, maliputon da sa lawg kang tren. So iba sabi, ngaya mabagal, alawig ngayang biyahe. Pero so iba, nag-i-enjoy kaya sa sightseeing dyan sa mga agihan kang tren. Nag-aagibagaan sa tao, sa makabasan. Kadaklan makabasan ang tiga-agihan kang tren. Basta ngayon, malipot ang lawgang tren. Malipot da. Di, so mga naka-experience, okay. Kang 20 city pa sana yan. So, pampirang aldaw mo niyan, pantulong aldaw na nag-ooperate na po sa tren, na may biyahe pong Legazpi, pasiring po dyan sa siyudad kang Naga. So, mga motorist assistance man kang DPWH Bicol nakataltag naman. Sundo palan ini sa petsa 31. December 31 sundo Enero 2. Ang sa indang lakbay alalay. Kaya palan may nahiling kita dyan sa mga tinampo na igwa dyan ki motorist assistance ang DPWH. Para iniduman sa mga bako tagadigdi sa to na mahapot kung pasarain ng destinasyon kung pasain sinda. So ini sa mga makakatabang na ituturo kung sain, tapos kung may aberya, sindaan rescue o kaya ma-responde sa tuyang mga motorista. So, mabarali po sa Metro Manila na nag-uruli po sa probinsya, nako, asikaso na tabi ka mo, pulibok na ang first week ng January sa mga bus station. Apod kaya, mag-ordinary man yan o kaya mag-aircon o loaded na po o kaya pulibok na. Kaya sa mga mauruli, ang kadaklan ka yan, mauli yan na pitsa 1. Na pitsa 2, iguana, may glaog na. May klase na sa pitsa 2, balik na po kita sa trabaho, balik na po kita sa normal. Tapos na po sa mga bakasyon ta. Pitsa 2, balik na po kita sa trabaho. O primerong aldaw iyan kitrabaho sa bagong taon. Iyan naman, may mga opisina naman dyan na nalingawan sususi primerong aldaw kitrabaho, nalingawan niya sususi. Nalingawan ko ngayon, ako pala nagkapot ng susi. Kaya nangyari ka nakaaging tao. Hindi yugod mo aramayunon sa mga trabahante niya. So, pamayok ang opisina, nakalingaw man siya na New Year na pala, bagong taon na pala, nakalingaw siya, naglalaw kaya siya alas 10, alas 11. Bagong taon na, nakalingaw siya na, yaon palang saya sususi. Primerong, narumduman ko kan 2023, ngunya na taon na yun primerong trabaho ng sa gobyerno, so sarong head department, dahil pa naglalaog sa sayang opisina, una niya una niya alas 10, alas 11 siya malaog. Tapos sususi pala, nalingawan niya, nayaon saya. Nagparaharala, tabi duman Maria Elena Yamamoto, madam. Nagparaharalat sa mga sa mga empleyado niya na mabuksan sa opisina. Maalas 9 pasado na, maalas 10 na. Sa uminabot sa head department. So paliwanag sa alkalde niya, nalingawan niya na siya pala nagkapot kang susi kang opisina niya. Pangyari. Nganta, siya nagkakapot.
Kasi nga nagkakapot kang susi kang ibang kang opisina nga. Ako man sa na nga. Iling mo na yan. So, rason. So, rason, pang kinder. Nga ta nga yan, si sayang, apwiran nga sa imo, si sayang nagkakapot kang susi nga kang opisina mo. Ako man sa na nga yan. Nakalingaw nga yan, paano ako na? Ako pala nagkapot kang susi. So, mga empleyada niya, agpararalat na. Primirong aldaw ng kang trabaho na bagong taon, susko. Nagpararalat, nag-amay, sabi kang mga empleyado, nag-amay ngani ngaya kami, Sir Mox ngaya, paglaog ta. Gusto mi ngaya na primirong trabaho sa bagong taon, dapat amay kami. Nganing matapos man ngaya ang taon, permi kaming amay. Malaya, amay man ngani nagralog sa mga trahabante niya, so pamayo kang opisina, late, o di daramay damay sinda, dahil man sinda nakalawag sa opisina. So paliwanag na sa alkalde, ano ito, may ipig kasi kaso da sa arong, tapos nalingawan niya da sususi na siya pala nagkapot. Pangyayari sa mapako. Inaito po. Ayan naman, narogo na naman indo yan ha. Oh, sa Petsa dos Tabi, Martes po yan, primerong trabaho, balik sa trabaho, balik na po sa Apod Kenny, balik na po sa trabaho, balik na po sa klase. Sa Martes, January 2 iyan. Tandaan po nindo ha, bako na tabi bakasyon, bako na po 2023, kundi bago ng taon, bago naman nindo ang sa indong gawi dyan sa paglalaog nindo sa sa indong trabaho. Makonsensya lamang kamo tadakul sa mga bonus na nagkakuruan nindo ngunya na taon. Balusan man lamang nindo ki serbisyong tultol o dyan sa indong trabaho. Maglaog po kamo sa oras. Naglaog man baga ngaya kami sa oras? Paglaog tabi sa oras kan trabaho, trabaho tabi ang gibunin do. Bako na magpaparasilpon pa kamo. Mako na magpaparakulikot kamo kan silpon. Halat kaya nga tabi taon, may pig-text pa ako, may kachat pa tabi ako. Iyan ang nangyayari dyan. Mayon nun magkuta maglaog ko di, ang iato pagtabi mga tugang, susayang silpon. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Magayon nga ni kuta, kung may saro ngayang LGU, may magpasarki resolution ba o kaya executive order na pag oras ki trabaho, dapat day nagagamit ki cellphone ang mga empleyado, empleyada. Gari baga sumalawag sa trabaho na bawal ka magkapot ki cellphone pag oras ki trabaho. Itideposito mo ya. Ngunyan, pag break mo, pwede mong kwaon, pwede mo hilingon kung may mga mensahe. Saka mo magamit. Pagkatapos kang break mo, walat naman, trabaho ka naman. Si Saydon, magibo kaya. Tapag may nagibo kayang, paratak-patakan ko ay paratak-patakan. Umawon ko. Iyan ang tunay na pagserbe. Pag oras ki trabaho, trabaho. Bako na nagtatrabaho, kapot-kapot, sa cellphone, dahil man tig-entertain so kliyente, ta sa cellphone niya, tig-aatupag niya. Sisay daw lamang na ahensya kang gobyerno makaisip ka iyan, na magkaigwa-kiarog ka. Although, gari ngaya, pagbalgaraan sa diretsyon makatawos, gari dahil man, gari, tangata kang inot, dahil paki mga cellphone, nakatrabaho kita. Igwa man sindaki oras na magiling kang cellphone, pag break time ninda, pwede nindang hilingon. Bako na puros oras kang trabaho, cellphone ang kapot kan mga empleyado. Makatrabaho pa daw Yan. Tayo din nga sa mga pribado baga, sa mga mall. Mga trabante sa mall, mahiling po nindo, dahil baka ki mga cellphone na kapot ang mga empleyado, empleyada. Bako? Makukuha sa natabi ninda ang cellphone na yan,
Makukuhasan ang cellphone na yan pag tapos na sinda kang trabaho ninda o kaya paluwas na sinda. O di ba? Nagigibo nga kan sa pribado nga tataso sa tuya. Sa gobyerno dahil magibo. Tangani po makapokus duman sa inang trabaho. Mon Borbas. Good morning, Tabi. Watching from Roas Airport. Pasain ka. Bako, sana Tabi ko kaya. Si Saido lamang ang pwedeng gumibo kaya na di. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Mga tugang salamat po sa satuyang kagurangnan. 4 minutos Tabi bago mag-alas 9. Dahil ako ibang masabi kundi salamat po. Salamat po sa satuyang kagurangnan. Sa nakalipas na 2023. Salamat po nun Tabi. Mainot na ako Tabi magpasalamat. Magirilingan kita kay ni sa Lunes na. Sa New Year na. Ano? Tandaan po ninyo sa mga pagirumdum kan sa tuyang mga otoridad. Ngani po magirilingan girare kita sa bagong taon. Ingat po kita, magiringat po kita. Yo. Ang importante Tabi mga tugang. Salamat Lord. Thank you Lord. Hanggang po ngunyan nasa serbisyo pa po kita. Sa paagi po yan kang serbisyo asin reparo program. Daro-diretso po ang satuyang serbisyo sa publiko. Partina ini kan satuyang buhay. Yo. Sa mga mga taga-suporta niya to digi sa programa, salamat po nun man ha. Kung por dahil bako sa Indo, dahil man po kami digi. Sa mga parantabay niya to, salamat po nun Tabi sa Indo. Sige, paaram na po muna para mentras sa Indong lingkod. Sa ngaran po yan ni Maestro nila doon sa muya pong station manager. Sa ngaran po kan mga parantabay niya to, paki-share na lang po paki-like and share sa tuyang programa. Sa mga taga-suporta niya to sa MBY Dormitory kay Madam Maylin, salamat po noon. Kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Renier Burse, Congressman Atoriel Bongalor, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Kapos Bilog kang Malinaw. Thank you! Mga tugang, ako po ang sa indong lingkod, madagos na magsiservisyo, madagos pong magre-reparo. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana Tabi ni. Adios amigos, Tabi, Happy New Year po sa gabos, iringat po kita. Irilingan po kita sa Lunes, 7 to 9, nagdi po sa programa Serbisyo asin Reparo. Happy New Year po sa gabos! Ingat po kita. Adios amigos, dumarigato. Bye-bye po. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay
kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kang Bicolano, Word